والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Hadirin sidang jamaah sembahyang subuh yang dimuliakan Allah, yang ulôn tuan muliakan, Teungku Khatib Masjid, yang ulôn tuan muliakan, Teungku Imam Ratib Masjid, yang ulôn tuan hormati kepada seluruh panitia pembangunan masjid, dan juga yang ulôn hormati kepada biria masjid, dan juga kepada seluruh hadirin sidang jamaah sembahyang subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, bak peunoh nyoe geutanyoe ka neupeurumpok lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, kira-kira sebelum geutanyoe melanjutkan pembahasan ataupun tausiah, kira-kira padum minit, Ibu? Padum minit? Wah, dari lain jauh, meunan cit dari lain jauh, kira-kira padum minit? 2 minit. Ibu-ibu, 2 minit. Ya, alhamdulillah, aku puji anak dada. Nah. Kiban, tamah 2 minit, ya, alhamdulillah. Tamah 2 minit, tiep-tiep 4 minit. Nyoe leubeh dari 4 minit. Nah, tamah 2 minit lagi. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia. Jadi, neukheun lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam saboh hadis yang mungkin insya Allah hadis nyoe pernah tadeungoe dan pernah tabaca dan bahkan ka jeuet neuhafai. Jangankan ureuëng tuha, aneuk miet TK lôn rasa jeuet hafai hadis nyoe. Bismillahirrahmanirrahim. Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Nyan kira-kira jeuet, Ibu? Jeuet. Jeuet hafai. Jeuet. Neujaweueb jeuet. Ha, nyan jeuet, jeuet. Ha, oke. Nah, cuma hana peue untuk membangkit semangat dan bagaimana nunggu. Nah, biasa dalam bab pengajian nunggu, tiep-tiep hadis, ataupun sebagian hadis, ataupun sebagian bentuk syair. Nah, kaedah-kaedah buat dalam bentuk syair supaya ureuëng tuha, ureuëng beuet mudah terhafal dan semangat dalam pengajian. Leubeh kureueng lagée ibu nyang lagée mungkin nanti dalam itu. Nah, ibu, talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin wa muslimatin, sabda Nabi. Tuntut ileumé peureulée ateueh tiep-tiep ureuëng Islam, inong agam kheun di Nabi. Na lhée macam ileumé nyang peureulée, nyang hanjeuet han ateueh ureuëng nyang muslimin. Pertama tauhid, dua fiqah, tiga tasawuf, meutan ileumé nyan dalam jahannam tanyoe jatuh. bagi gata saum, meutan ileumèe nyan dalam jahannam tanyoe jatuh. Ileumèe nyang wajéb geutanyoe tuntut, ateueh nan fardhu ain, na lhèe macam, ibu-ibu. Berapa macam? Lhèe macam. Fardhu ain, berarti tingkatan jih sama lagèe sembahyang nyang berwaktu, lagèe sembahyang suboh nyoe. Nyang fardhu ain, nyang kon fardhu ain hana mewakili. Nyak suboh nyoe lheueh lôn jak, seumayang ata, seumayang lôn. Dua rakaat. Jadi seumayang keudua, seumayang lôn. Hana digantoe lé ureueng laén. Yang namanya fardhu ain itu individu, per orang, dan tidak boleh diwakili oleh orang lain. Nyan geunan dengan fardhu ain. Begitu juga dengan ilmu. Nyang lhèe macam nyoe. Nyang pertama ilmu fiqah. Nyang keudua ilmu tauhid, nyang keulhèe ilmu tasawuf. Lhèe macam ilmu nyoe nyang fardhu ain. Lhèe macam ilmu. Nyang peugah di dalam kitab Sirus Salikin, lhèe boh macam ilmu nyang fardhu ain. Jadi tidak boleh diwakili. Sehingga na lôn baca di dalam kitab Tanwirul Anwar karangan Syekh Abuya Mudawali, kadar fardhu ain untuk kitab tauhid, yaitu kadar geutanyoe jeuet iktikeuet 70. Kira-kira na ibu-ibu na jeuet kadar 70? Nah, hana dah, bukan dia ada ibu-ibu. Nyang iktikeuet 70 wajéb jeuet. Nyang wajéb bagi Allah Taala 20. Nyang mustahil bagi Allah Taala 20. Nyang harus bagi Allah Taala saboh, jeuet 40. 41. Nyang keudua, nyang wajéb bagi Nabi peuet, nyang mustahil bagi Nabi peuet, nyang harus bagi Nabi saboh. Berapa jumlahnya mandum? 50 boh. Kemudian sifeuet 20 neubagi dua. Oh, neubagi peuet. Yang pertama nafsiyah, yang kedua salbiyah, yang ketiga ma'ani, yang keempat maknawiyah. Nyang peuet boh nyoe pembahagian jih peue-peue mantong nyang geubagi dalam pembagian peuet nyoe beujeuet. Kemudian sifeuet 20 bagi dua, yaitu iftikar, istighna. Nyang mandum nyoe mandum meusapat keudeh bak la ilaha illallah. Nyang kira-kira malam nyoe ka jeuet, gohlom jeuet berarti gohlom blah mantong nyoe. Untuk kitab tauhid. Yang kedua, ilmu nyang fardhu ain nyang wajéb dituntut ibu-ibu, yaitu ilmu fiqah. Na kadar ilmu fiqah nyang wajéb dituntut? Kadar sah amal ibadah geutanyoe kadar. Na kadar. Tanyoe sembahyang taturi sembahyang nyang sah, tatu'oh sembahyang nyang bateue. Tatu'oh puasa nyang beutôi, tatu'oh puasa nyang bateue. Tatu'oh keu banjara dan suci nyang gleh, taturi ija nyang beutôi. Taturi haji nyang mabrur, taturi haji nyang hana geuteurimong lé Allah Taala. Nyan, kadar sah amal ibadah geutanyoe, kadar. Maka jih dayah-dayah lé kaji ilmu fiqah, maka lé japeue-japeue jih nyang peureulèe-peureulèe geutanyoe dalami keu saboh macam. Nyan kadar fardhu ain. Kemudian, saboh teuk ilmu nyang fardhu ain nyang wajéb geutanyoe tuntut, yaitu ilmu tasawuf. Ilmu tasawuf ni diibaratkan sebagai pagar. Ya, pagar dalam kitab. Kalau misalnya diibaratkan sebagai lampôh, ilmu fiqah dan ilmu tauhid diibaratkan dengan tanah, dan ilmu tasawuf diibaratkan dengan pagar. Ilmu tasawuf nyan na teungku kadar fardhu ain nyang wajéb geutuntut. Kadar fardhu ain nyang wajéb geutuntut untuk ilmu tasawuf, yaitu kadar geutanyoe tatu'oh peugadôh peunyakét hati dan na bahan nyang peugadôh. Kadar fardhu ain nyang wajéb geutanyoe tuntut untuk ilmu tauhid, kadar tatu'oh geutanyoe peugadôh peunyakét até dan na bahan ngon peugadôh. Meunyoe beutôi ija, tateupeue bahan ngon peugleh ija. Peue ibu-ibu ngon peugleh ija? Ibu-ibu nyang kuat ureueng. Nah, meunyoe ka murah, kalau terima dulu. Cok sabon, kualitas teuka ija. Tujuan jih untuk menghilangkan noda bak ija. Meunan cit até geutanyoe, até geutanyoe nyang ka beutôi, peugleh. Bahan peue? Nah, kan. Neupeugah dalam kitab Sirus Salikin, bahan untuk membersihkan hati yaitu dengan zikrullah. Dengan zikrullah. Dengan zikir, dengan mengingat Allah Taala bisa menghilangkan penyakit hati. Zikrullah nyang pakriban teungku, peue zikrullah dengan meumada-mada dan baca-baca mantong. Atau memang harus kita berguru kepada orang-orang yang ahli daripada ilmu penyakit hati. Nah, spesialis bagian penyakit hati. Lé jak bak dokto, lôn peunyakét nyang lôn teungku asam urat. Lôn peunyakét lôn kuda. Lôn peunyakét jantung. Lôn peunyakét hati. Sakét hati tadi. Ya, ban. Ibi ubat, kemudian lé ibi ubat, tajak ubat. Tapi pantang peue nyang geupeugah lé dokto, insya Allah pulih. Begitu juga dengan penyakit hati. Penyakit hati ada bisa dinamakan dengan penyakit perasaan. Nyoe hana di rumah sakit, harus dokto spesialis bagian penyakit hati. Kiban teungku, ataupun ibu-ibu, mita gurèe nyang bisa menghilangkan penyakit hati tanyoe. Karena lé that penyakit hati, lé that musoh-musoh dalam dada tanyoe. Jeuet that, iri hati, dengki, khianat, sum'ah, teukabu, ria, fitnah, segala macam penyakit-penyakit hati nyan. Nyan hana tem gadôh apabila nyang tanyoe hana tem mujahadah, hana tem boh penyakit-penyakit nyang mandum. Hana tem gadôh. Kiban cit lawan penyakit nyan. Lawan ata-ata nyang mandum sehingga boh dengan zikir. Insya Allah gadôh. Han mada deungon tabaca nyoe, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah," ataupun "La ilaha illallah" tanpa berguru. Nyan untuk menambahkan kebaikan mantong. Meunyoe sekedar geutanyoe berzikir tanpa berguru ataupun tanpa ijazah daripada guru, nyan untuk menambahkan, peue kheun hasanah, zikir hasanah, untuk menambahkan kebajikan mantong. Sedangkan untuk derajat, nyan hana tem. Bahkan ureueng le teukalon ureueng nyang buet, tiep malam, tiep malam na seumayang, tiep uroe na seumayang, tiep uroe na zikir. Tapi pakon uroe ka jayang kok? Nah, timbullah pertanyaan nyan. Timbul dong ada bapa, pakon ureueng nyang buet ada pakon uroe ka jayang? Dua kali tu, lôn nyang na laban na pernah peugah, tapi nyang buet hana pem, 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 20 jam. Pokoknya, inoe kan ureueng buet lagèe nyan, nyang pernah ureueng buet. Leumpuk gagal ureueng lagèe nyan buet, kadang-kadang nyan. Makanya, cari guru untuk menghilangkan penyakit batin itu. Bahkan musoh dalam até geutanyoe na lima macam itu. Hana meugadoh lé. Limong macam musoh dalam até geutanyoe. Dan limong macam keubajikan nyang na di dalam até geutanyoe. Apabila limong macam nyoe na nyang brôk na dalam dada geutanyoe, limong macam keubajikan na hidup dalam dada geutanyoe. Begitu juga sebaliknya, apabila nyang na limong macam nyang gét na dalam dada geutanyoe, limong macam nyang brôk nyoe hana hidup. Teuntèe ibu kira-kira. Peue-peue. Jadi, salah dan perbaiki. Peue-peue. Penting tu. Oh, di peue nan ni, murah senyum. Bagaimana? Hana jeuet. Ni dengar dulu. Limong, lôn tanyong limong droeneuh, puji Tuhan. Limong boh musoh rumoh sinan, deungon musoh nyan ureueng binasa. Hawa jiwée bandum musoh nyan. Iman Islam nyang meukuasa, tauhid makrifah sinan ka teutap. Prangoi malaikat di sinan kana. Peunoh boh nyang kan? Peunoh boh nyang kan? Ni, datang. Nyang pertama hawa. Nyang keudua hawa nyoe hawa jih. Nyang keudua nafsu. Nafsu nyoe nafsu jih. Nyang keulhèe dunia. Cinta kepada dunia, cinta kepada kemeugah-megahan, cinta keu nyoe, cinta keu nyan, dan cinta kepada akhirat. Nyang keupeuet yaitu syaitan. Nyang keulima, iblis. Limong boh peunyakét nyoe, musoh nyoe nyang na di dalam dada geutanyoe, apabila meuhana talawan deungon nyang limong boh keubajikan nyang Teungku sebutkan nyoe, nyan peunyakét nyang na dalam dada geutanyoe hana teubiet. Seperti lagèe minyeuk ngon ie. Kan minyeuk ngon ie, beutôi. Minyeuk apabila na ie, hai tem nyangku. Minyeuk meugleh, ie meugleh. Begitu juga dengan kebajikan. Apabila na kejahatan dalam dada geutanyoe, kebajikan hai tem jeuet. Karena kebajikan itu adalah nurullah, cahaya yang dipancarkan oleh Allah Taala dalam dada orang mukmin, dalam dada orang Islam. Jadi, nyang jahat-jahat hana duek na apabila na ureueng gèt, begitu juga sebaliknya. Jadi, hawa, nafsu, dunia, syaitan, iblis, nyoe peugah babeh. Kemudian, baru iduek di sinan ada nyang limong boh, iduek di dalam gèt. Yang pertama, iman, Islam, tauhid, makrifat, dan prangoi malaikat. Apabila iman na lam dada geutanyoe, Islam na lam dada geutanyoe, tauhid na lam dada geutanyoe, makrifat na lam dada geutanyoe, nyan peureulèe lagèe malaikat. Lagèe malaikat. Akai-akai lagèe akai malaikat. Peue nyang geuyue lé Allah Taala nyang geupeubuet. Nyang geutham jangan geupeubuet, ngieng hana, luwat geuh. Pokok nyan keuh nyang geuyue lé Allah Taala. Nyan peunyakét hati. Peugah peunyakét hati nyang mandum. Bèk sampai iduek dalam dada geutanyoe, bèk sampai iduek dalam dada geutanyoe. Nyoe dalam dada ramé na dalam. Bak kamoe udép. Bak kamoe suboh idéh awai 8 sampai lagèe nyoe, 60 droe suboh. Jadi, mana alhamdulillah, ka lheueh lé ngon blang. Ka lheueh ngon blang itu lé, ka 59. Kemudian ka ngon timbul. Lé ka ngon timbul, kemudian ka lheueh ngon timbul, ada ka lheueh ngon timbul itu lé dua. Kemudian teungoh ka meuri rara panen padi, ka na lheueh utama itu. Kemudian ka meulheueh lé ngon uroe raya, watèe ka meulheueh ngon uroe raya, ka hék ureueng, ka lheueh buet ka ninggai, sampai Tuhan ninggai lhèe ploh droe geuh. Bertahan, anggota datang. Nyang ninggai anggota datang nyan, nyang kosong bak nyan duek. Meuteuk nyan duek, intan nyan umpama, atau damé. Nyoe dan apabila nyang ninggai nyan, nyan damé nyan kosong. Nyoe nyang berkah inong ka. Ha, ni ka innalillah, dan Allah Taala. Ada di ujung. Ni nyang pasal nyan ka. Nyan anggota datang. Meunan cit beuet, nyang ureueng beuet nyan bak teuntôi, nyan beuet teuntôi. Nah, nyang meuninggai nyan, agak na nyan, agak na kosong, nyan damé nyan ada dua dua. Ha, dia jangan nyan dia. Ni kami kan agak kosong damé nyan. Nah, ibu. Jadi hadirin kaum muslimin yang berbahagia, yang beradu bukannya ramé ya. Tanda ureueng Islam nyan jak amat di rumah raya. Tanda ureueng Islam. Ureueng Islam, tanda ureueng Islam, amat di rumah raya jak masjid. Angka nyang Islam. Teuma teungku tanda ureueng beriman, Pak. Ha, tanda ureueng beriman jijak watèe suboh datang masjid, datang meunasah. Angka ureueng beriman. Tanda ureueng beriman deungon Islam, angka inan. Tanda ureueng Islam, jak watèe uroe raya dan bak masjid, kalon bak masjid. Nyoe panitia susah. Hanti penting. Tamah tenda likot, kemudian dia dekat. Ada. Nyan ureueng Islam. Kemudian sedangkan ureueng nyang beriman, kalon watèe suboh. Watèe ka Allahu Akbar, Allahu Akbar, rupak, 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 nyan keuh tanda ureueng beriman. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, hati ibu. Tadi, lom. Tapi macam mana laku orang dia? Nak jawab lah. Soe dah. Nyan dak nyan dua, di muka ada memang. Di muka. Oh, kalau di muka mesti aman. Di ada di dalam. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, nyan kheueh peunyakét-peunyakét hati nyang peureulèe geutanyoe peugah. Teuma teungku peue ubat jih teungku-teungku nyang ka na peugah peunyakét, tiga peugah ubat, yaitu dengan zikir. Zikir nyang bagaimana, Ibu? Zikir nyang na silsilah, zikir nyang na guru. Toh zikir nyang na guru teungku-teungku, ibu-ibu? Nah, zikir nyang na gurèe nyang teumpat tacok baiat, yaitu nyang pertama, jeuet tajak bak Abu Gurun. Talakèe Abu lôn nyoe iri hati belakang. Akhé boleh tagok dan urang-urang meunan-meunan lam agama latih breueng-breueng latih. Tengok baik-baik ibu nyang dua moto, sudah ibu moto, ibu padi. Meunan-meunan latih. Nah, meunan breueng-breueng neubi lé ubat untuk peugadôh peunyakét nyan. Di saat geupuwoe dua boh moto, nyang ilôn beuaman-aman aja daripada neubi ubat. Kemudian, watèe lheueh geubi ubat lé Abu, geupeudamong lah tarekat lé geutanyoe. Geupeudamong tarekat geutanyoe, geupeubaiat geutanyoe, ka lôn jalankan tarekat nyoe, gata peutamahkan sehari-hari, ka lôn teurimong. Nyan kheueh deungon tarekat nyan, deungon amalan nyan kheueh nyang bisa menghilangkan penyakit hati. Baik itu diamalkan di dalam suluk ataupun diamalkan dalam khalwat. Meunyoe suluk, nyan cok tarekat suluk. Meunyoe khalwat, cok tarekat khalwat untuk menghilangkan penyakit hati. Mandum ladôm ureueng ada suluk, ada suluk, cukup Allah juga, hana geupantang. Peue nyang geupeugah lé guru, lé Abu, hana geupantang. Nyoe droeneuh pantang, nyoe, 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 nyoe pantang. Oleh droe Abu ni nak peugah. Lagèe nyoe keunan penyakit darah tinggi. Nyoe droe bèk pikiran. Ya, dan itu bèk jih, bèk pajoh gula-gula bèk that. Ataupun bèk pikiran bèk that. Pertama itu darah tinggi, kedua gula. Trok gampông, saka pajoh. Ha, gula pajoh. Peugah lé tu mungkin dah boleh untung-untung dah utak. Pokok, ha, hana teupantang. Makanya pantang peue mantong nyang peugah, patéh peue mantong nyang peugah lé guru ataupun lé doktor. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, dalam tarekat. Teuma peue teungku tarekat nyan? Jumpa. Tarekat nyan kira-kira mana dulu? Soe na teupeu tarekat ibu? Soe nyang tarekat? Ha? Peue tarekat? Na pernah na tarekat? Pernah. Neujaweueb ju, mana peue? Na pernah. Meunyo pernah neupeugah na, meunyo hana neupeugah na. Kiban? Nah, ha, nyang geukheun tarekat adalah dawamul ubudiyah zahiran wa batinan ma'a huduril qalbi ma'allah. Kiban? Hana jeuet? Hana jeuet? Mi hana jeuet, nanti juga hana jeuet, jeuet, untuk aku belum dibawa turun. Jeuet? Ha. Ha, dengan apa dia kata? Dawamul ubudiyah zahiran wa batinan ma'a huduril qalbi ma'allah. Dawamul ubudiyah zahiran wa batinan ma'a huduril qalbi ma'allah. Nyan nyang keu tarekat. Berkekalan, berkepanjangan, memperhambakan diri kepada Allah serta hadir hati kepada Allah Taala. Nyan nyang keu deungon tarekat. Tapi geutanyoe berkepanjangan, berkekalan, tapi uroe malam. Memperhambakan diri kepada Allah Taala, memperhambakan diri kepada manusia dan kepada harta dan kepada dunia. Dan selalu hadir hati nyoe beserta Allah Taala. Hadir nyoe sampai kepada Allah Taala. Baik siang maupun malam. Uroe malam ingat keu Allah Taala, beutôi-beutôi. Dalam para aulia-aulia Allah Taala hana butuh ingat tapi-tapi keu Allah Taala. Allah, Allah, tapi-tapi ingat keu Allah Taala. Hana cit tanyoe. Tapi-tapi cit, di saat tanyoe ka teurimong tarekat, amalkan peue nyang tanyoe bi. Karena ureueng nyang lagèe beutarekat, mengamalkan tarekat, niat bukan untuk menambahkan pahala, tapi untuk meningkatkan derajat geutanyoe di sisi Allah. Makin diamalkan, makin diék derajat. Makin diamalkan, makin diék derajat. Sampai geutanyoe toe deungon Allah. Sampai taturi Allah Taala. Ho Allah, pat Allah Taala. Dan siapa itu Allah Taala? Taturi Allah Taala. Ya, ban. Nanti bèk kalon nanti, oh, nyoe belum ka tarekat. Nyoe kalon depan Allah Taala. Tafakkaru fi khalqillah, wa la tafakkaru fi dzatillah. Tafakkur lé gata teuntang ciptaan Allah Taala, bèk tapikir lé gata teuntang zat Allah Taala. Pikir macam peue mantong nyang ka diciptakan lé Allah Taala. Sehingga timbullah kekuasaan Allah Taala. Kemudian, awaknyan lé tarekat. Ka lheueh beutarekat kepada Allah Taala, jak bak gurèe, kemudian amalkan tarekat, kemudian selanjutnya untuk mangat kuat tarekat geutanyoe, tamong suluk ataupun tamong khalwat. Tamong jak bak gurèe di Beureunuen na, bak Walid, Beureunuen lam lôn na cit neukalon, inan bak Abu Safwan. Kemudian hari nyoe dokto that ingat rumput jak Banda Aceh, Banda Aceh Bileue, Bileue. Kemudian hari nyoe bak dokto Aceh Selatan na di bak Abu Ya, bak Abu Dawani, le tarekat-tarekat nyang ka masyhur untuk minta gurèe tinggal di tamong tarekat. Tamong tarekat, tamong suluk. Teuma peue tamong suluk? Ureueng nyang kali tamong-tamong donya tu meurumpok dan ureueng le tamong suluk, tapi dak ada peue. Peue tujuan suluk, hana peue dan tujuan suluk. Peue inti dari suluk, hana peue tu. Muka jak-jak ju. Ya, ban. Bahkan tamong dukon jeuet tamong tarekat, nam jeuet tamong suluk, pokok dia untuk minta ganti. Awak jak buta tu dia ganti. Awak jak tamong. Ureueng nyang tunggu untuk ureueng malém, kon untuk ureueng malém tarekat, ureueng suluk kon untuk ureueng malém. Tapi ureueng nyang ingin bertobat kepada Allah Taala, ingin menghilangkan penyakit hati. Ureueng nyang mantong na penyakit hati, ureueng nyang peureulèe tamong tarekat. Tinggal ubat penyakit nyang dalam hati. Sehingga ureueng ka tamong suluk, ureueng tamong suluk, nanti ureueng hana geupantang, ureueng hana pantang, hana berubah. Ureueng nyang jipantang-pantang, peue mantong nyang geupeugah lé gurèe, nyan insya Allah berubah. Peue teungku suluk? Kira-kira na teupeu peue suluk? Na teupeu? Hana. Ha, jadi dengan dulu. At-takhalli an sifatil madhmumah, wa tahalli bi sifatil mahmudah. At-takhalli an sifatil madhmumah, wa tahalli bi sifatil mahmudah. Hakikat suluk bak ureueng sufi, deungon hai akhi bèk salah makna. Sifat madhmumah pinah-pinah bèk na lé, pasoe lam até sifat-sifat mahmudah. Sifat madhmumah pinah-pinah bèk na lé, pasoe lam até sifat-sifat mahmudah. Nyan tujuan jak suluk, nyan tujuan tamong tarekat, untuk menghilangkan penyakit-penyakit yang madhmumah, sifat-sifat tercela bah mandum. Coba-coba teungku deungon zikir. Gubernur tu zikir-zikir. Lôn teungku nyoe beurata dengki. Saat bulan ada gong, banyak ada gong, kupinah ke lôn teungku. Lôn abah deungon pèng-pèng. Bèk, jangan salahkan mulut, salahkan hati. Karena mulut itu menjalankan perintah, sedangkan hati yang memerintah. Jadi salahkan hati. Nyang neuubat kenapa? Kunci neuubat hati, raja. Lagèe nyoe, pakon na vaksin tu inong? Bukan karena galak-galak awak puskesmas, galak-galak polisi. Padahai salah polisi. Polisi i utusan, i mulia datang. Ijalankan teuma nyoe. Man untuk menghentikan vaksin, vaksin, menghentikan yang terjadi lewat nyoe. Presiden pula, presiden menghentikan vaksin. Jadi vaksin, Pak Presiden juga kuman. Nyoe di Indonesia dihentikan vaksin. Polisi ini jak. Ngampung. Iya jak. Mana iya jak? Kalau nanti Pak Presiden, kalau itu Pak Presiden, Nyan bukan hana perintah. Begitu juga dengan anggota badan kita. Jangan salahkan tangan, tapi salahkan hati. Tangan bekerja karena perintah hati. Nyan bani ibu. Makanya kita dulu untuk berada sifat-sifat yang tercela, masa-masa dalam hati, yaitu sifat-sifat yang terpuji, sifat-sifat yang mahmudah. Ha, tiga-tiga itu dulu. Dengan pun haba, haba. Haba dan ke, belum tiga nunggu. Bèk-bèk haba dan ke, ikuti nyang nunggu. التخلي عن الصفة المذمومة والتحلي بالصفة المحمودة. التخلي عن الصفة المذمومة والتحلي بالصفة المحمودة. Hakikat suluk bak ureueng sufi, deungon akhé bèk salah makna. Sifat mazmumah pinah-pinah bèk na lé, pasoe lam até sifat-sifat mahmudah. Sifat mazmumah pinah-pinah bèk na lé, pasoe lam até sifat-sifat mahmudah. Bah dari hati, pasoe nyang gèt dalam dada, mudah-mudahan geutanyoe beujeuet ureueng nyang beriman kepada Allah Taala dan beuneubi geutanyoe seulamat iman dunia dan akhirat dan beuneupeudamang lé Allah Taala dalam syurga Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Hanya yang mudah yang dapat ulôn sampaikan, di mana ada kesalahan ataupun kekurangan, nyoe ulôn tuan lagèe maaf. Nyoe apabila nanti nyoe ulôn tuan lagèe pun na peureulèe, insya Allah nanti, nyang ka lheueh neuyue, apa tu, kopi, insya Allah ada kopi apabila na nyang dua lain buat bak, apa ni? Bak balai apa? Bak belakang. Nah, insya Allah, pihak nyang balai besar, balai kopi dan ada juga sebagian. Nah, lagi yang kedua, alam yang tinggal di Teungku Jamal. Nah, Teungku Jamaluddin, yang lain saja belum dia karena mengkau kopi, yang belakang pun ada dua putra nyan. Yang ini rahasia kamu dia dulu yang dia ibu. Ini rahasianya dia bukan keluarga. Nyan rahasia kamoe ibu-ibu. Nanti ibu-ibu nyang boleh buka rahsia, nanti ibu buka rahsia nyang bak itu, nanti. Nyan main itu kan? Nyan main itu. Nah, ini nyang main itu kan? Nama itu, alhamdulillah. Kalau dia, dia yang nama itu, pada dia menteri dari bohong ini apa? Jadi, yang kemudian perlu Tuhan sampaikan, di mana ada kesalahan ataupun kekurangan, boleh terima. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.